O yan ang mga katurjak. Yan ang akong utan. Nga kamungga nga situbakan og sardinas. Mukaon ba mo ini? Kisa may mukaon ini bi. Paki-like lang og siga na mukaon ini. Sardinas with kamunggay. Hapit na maluto. Ako maalaga paabot. Daloy-doy, si dalayday. Daloy-doy! Dalayday! Oh, hapit na maluto ang atong sardinas kinamunggayan. Yung pagngon. Okay, mamahaw na ta. Up! Up! Di pwede mo saka. Di pwede mo saka. Paabot mo, paabot, paabot.